saya akan menyampaikan khutbah dengan tema Hakikat Tauhid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال أيضا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin, sidang Jum'ah rahimakumullah. Terlebih dahulu marilah sama-sama kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takwa dalam arti al-imtisalul awamirillah wajtinabun nawahi, menjalankan segala perintah-perintah Allah dan menjauhi segala larangan-larangannya. Juga takwa yang dapat menumbuhkan amal-amal soleh yang nyata sebagai pembuktian kebenaran iman. Sebab segala perbuatan dan amal manusia, baik ataupun buruknya, merupakan pencerminan keimanannya terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin, sidang Jum'ah rahimakumullah. Pada kesempatan khutbah kali ini saya akan menyampaikan khutbah dengan tema Hakikat Tauhid. Karena tauhid itulah Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita kenal dengan Baitullah. Baitullah yang mulia itu, yang pondasinya telah diangkat oleh Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dan anaknya Nabi Allah Ismail alaihi salam. Rumah itu tidak akan punah dan terus tegar berdiri mengiringi perkembangan zaman. Dia merupakan bangunan yang agung yang melindungi manusia dari azab Allah Subhanahu wa ta'ala dan memberikan keamanan. Berjuta-juta dan bermiliar-miliar manusia sudah hilir mudik berhaji kepadanya, dan kaum muslimin berlomba-lomba mendapatkan sambutannya. Di dalam rengkuhnya ada tauhid, dan di dalam sambutannya adalah aman, kebaikan dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh bawa'na li Ibrahim makanal baiti alla tusyrik bi syai'a wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal 'aimina war ruk'is sujud. Yang artinya, dan ingatlah ketika kami memberikan tempat kepada Nabi Ibrahim alaihissalam di tempat Baitullah dengan mengatakan, janganlah kamu memperserikatkan sesuatu pun dengan aku, dan sucikanlah rumahku ini bagi orang-orang yang tawaf dan orang-orang yang beribadah dan orang-orang yang ruku dan sujud. Quran surat Al-Had ayat 26. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus dengan cahaya yang terang benderang, dengan sinar yang gemerlapan. Dengannya beliau menerangi dan menunjukkan jalan kehidupan bagi umat manusia. Dengan cahaya yang sama Allah Subhanahu wa taala mensucikan tanah Arab dari kotoran paganisme, yaitu kehinaan berhala. Ada sebuah berhala yang paling besar yang bernama Hubal yang ada di kota Mekah. Dia dikelilingi dengan 360 buah patung, semuanya terbuat dari batu. Di sanalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggoreskan tangannya ke berhala-berhala itu ketika memasuki kota Mekah pada saat penaklukan kota Mekah, terus sambil mengatakan dan mengulang-ulang ayat Allah Subhanahu wa taala, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, yang artinya, dan katakanlah yang benar telah datang, yang batil telah lenyap. Sesungguhnya yang batil itu adalah sesuatu yang pasti lenyap. Quran surat Al-Isra ayat 81. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Sesungguhnya tauhid yang murni itu adalah inti semua risalah transendental. Dialah adalah tiang Islam, simbol Islam yang tidak akan pernah lekang. Dia merupakan sebuah hakikat yang mesti kita perjuangkan dan membersihkannya dari semua campuran. Dalam sebuah ayat Allah katakan dalam Al-Qur'anul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut tagut, yang artinya, dan sesungguhnya kami telah mengutus rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan sembahlah Allah saja dan jauhilah tagut itu. Quran surat An-Nahl ayat 36. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Di atas kalimat tauhid yang agung inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membangun umatnya, menegakkan dakwanya dan menguatkan penjelasannya, dan akhirnya dapat menumbuhkan kekuatan yang sangat besar yang mengesahkan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa dan bebas dari segala sekutu yang mereka dugakan. Kalimat tauhid merupakan satu kata yang tidak pernah bosan diserukan dan tidak pernah kering gemaknya, dan setiap kali diulang oleh orang-orang mukmin maka dia berorientasi kepada dua aspek yang sangat besar. Yang pertama adalah membenarkan yang benar dan menyalahkan kesalahan, sebab arti kalimat tauhid
adalah tidak ada Tuhan yang disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka apapun selain Allah Subhanahu wa taala adalah batil. Dia tidak lain hanyalah bujuk rayu dan tipu daya dari akal yang tidak sehat. Yang kedua, menetapkan jalan hidup manusia ketika mengucapkan kalimat tauhid sesuai dengan 7 syarat yang ada. Jalan hidup tersebut dapat dideskripsikan secara ilmiah dengan pengertian sebagai berikut: tidak ada Tuhan yang hak untuk disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kalimat tauhid itu dapat dicontohkan dengan keyakinan yang dapat menolak keraguan, ikhlas yang dapat menolak syirik, kejujuran yang menolak kebohongan, menerima yang menolak daripada pencegahan, mengikuti yang menolak untuk meninggalkannya, kasih sayang yang menghapuskan kebencian. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat rahimakumullah, demikianlah khutbah singkat kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya buat kita bersama, dan marilah kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala di sisa-sisa umur kita ini kita tingkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hindarkan daripada persekutuan-persekutuan dengan selain Allah Subhanahu wa taala, dan kita mohon keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita kerjakan semoga Allah catat sebagai amal ibadah yang soleh buat kita. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im وتفضل وبارك بجلائك وكمائك على زين عبادك وأشرف عبادك سيد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكم وأبي القاسم سيدنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله أمركم بالصلاة نبيكم قديما. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين وتابع التابعين وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
الأحياء منهم والأموات إنك السميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر في بلاد فلسطين واخذل من خذل المسلمين وأعل كلماتك إلى يوم الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر أقيموا الصلاة